Happy Khuado. Tuni Khuado ni hun zang thei dingin ah biak Pasian in ah thupha hong piak ahih manin ah, Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. In ah, tuni i thubulphuh ding, i kihanthawn nading Lai Siangtho sim masa phot ni. Gamlak Vakna a lian 15, a neu 21na. Na khang tawntung un na anlak uh a masa pen Topa tungah biakna in na pia ding uh hi. A nihna ah, Korin masa a lian 10, a neu 31na. Tua ahih manin keimah in ka hong gen nop thu in, na hihna khempeuh uh nekna dawnna ah ahi zongin Pasian minthan nadingin na hih un. A thumna ah tua tukum i bulphuh ahi, hiah i suan Thessalonika khatna sungah a lian 5 neu 16 sungah, bangbang hi ta leh lungdam tawntung un cihna, Topa i thulahnate tungtawn in ah tuni i sim kihanthot ding tua teng hi in cin, i simkhiat thu siangtho tungah i biak Pasian in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei masa ni. Inn ah tawh kidim kote biak Topa Pasian, tuni zingsang pha hong pia in ah ka ngeina uh Khuado pawite biakinn ah nangma min suangin ka zatnate uh hunte nuamtakin nong ompih man na tung lungdam thu kong ko hi. Tu laitakin ah na tapa a hawmpi in ah na mipite mai-ah ka din laitakin nangma gennop thu le late ka lungsim ka muk ka kamte ah nangman hong guan in, a za ngai mite adingin thalakna, thangahna, nangma sungah thathak ngahna hong hisak in. Jesu min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tuni hih bangin ah, Cimnuai biakinnpi sungah a khatveina la hi Khuado pawi ah, hun manpha zang kha ka hih manin ah hong vaihawmsak ahi siate, upate hi ta leh a za ngai ding mipite tungah lungdam thu ko masa nuam ing. Kong tuntung lai-in ah siamahnu in ah khatvei peuhmah hun hong zang in ci-in ah kei zong kithawi kei zel. Tua khit ciangin ah, vai tuamtuam khualzin nading khat hong om ciangin ah hong lem lo vat in ah, ka va zin ciangin ah lah upmawh sang hong sawt zaw pian. Ahih ciangah siamahnu in zong mangngilh gawp ta lel inteh ka cih leh, Kawl lam bang hi leh bel siate in ah peuhmah kuamah laymen-te, hun zang ding a, a mang lam uh ah zong a ngaihsun kha nawn lo hi ta. Pulpit committee cih khawng kiphuan un ah, tua amau pastor-te bek hi ta ahih ciangah tua ka om sung khawng uh, ei ko pawl pen bel a nung lamah tu in ah luksuk man le lusu, ngai man le ngai ci dan a, a kiom to ngingiai hi in ah, hih teng kong tun ciangin ah, aman a na phawk nawn lo ding ka sak leh na hun zat ding hong ci kik in ah, tua hong gel ciangah tua Khuado pawi hong hi sawnsawn lai. In ah, Khuado pawi ah hun hong zang leteh Khuado thu khawng zong gen in hong cih ciangin ah, tua takah Khuado i cih pen bel ei mite in ah, i zat hi a, a munmun a khuakhua ah, ei khuadan tek khawng ahi zongin ah, ei mun zui ahi zongah i zat hi mawk a, ken kei theih dan khat in gen ziaizuai mawk leng, mite i theihna dan, mite bawl dan tawh khawng kituak kei leh, mate, a thugen man kei si e ci khawng bang khawng na om kha mawk leuteh, kei a ding a tavuan lian sak kik leuleu in ah, lai khawng sim zel, tua khit teh Lai Siangtho khawng zong zel, ngaihsun zel ci-in ah, a tua a zel teng tawh hun bei ta leuleu in ah, a hiang in ah tua Khuado i cih pen bel ei mite i neu tungah kipan i zat khak, i tuah khak. Ei mite na pen, i pu i pate na pen, mite pen kha a nei a a tuat uh hi ve. Tangtawng a kipan i upna maw, mi bek hi lo in ah, hih ganhingte ahi zong a, singkung lopate nangawn zong kha a nei a, a tuat uh hi e. Ko lam bangah buh a kilak ciangin ah, buh a kisat ciangin ah mate, mi buh satna phual ah va kimawk pai thei lo. Va pai leng, i paikhiat ciangin ah a buh kha in zui in ah, a buh pen liausak, kiamsak, a cihzah ding pha lo cih upna kinei dan ahi ve. Tua hi cianga mi buh satna phual ah i va pai leh pen i ciah dingte i nung lamah suang tangno khat tawh deng in ah, na kik in hong zui ken kici in ah, tua tawh a kipaisan ci dan ahi ve. Nidang lai dan a maw? Buh nangawn zong kha a kineisak. Mi in zong kha nei, singkung lopa in zong kha nei. Mite bang peuhmah pen kha nei lua kisa. Heh, hua a pai nading lam uah a pai uh cianga i khate in ah, i gawh le lup teng, mate, i mat i thah teng kai liai luai a pai ding in ah, tua taka mat nei lote bang pen, hua tengah thah nupi in ah, maw, thah nupi in ah a kamah, lunggam, maw, lunggam bak ding hi ci mawk ahih cianga, ka nu bang in ah, lunggam na bah nop kei leh sa na bet mengmeng kei leh hoih lo ding hi ci. Sa bet uk lo ka hih ciang sawl tha pai. Cih dan maw? Ena tua dana, upna a kinei ahih cianga, tua ahih cianga, amau pen dawi le kaute tawh pen a tengkhawm niknek a omkhawm uh. Tuate in zong a nekpih kei maw? Tuate in zong, a innsung a nawngkaisak maw? A tenden a tua tu hi, tua kai ve. Tua tawh omkhawm un ah, amau zu nek sa nekna tengah a dawi le kaute mah in zong umpih, nekpih, dawnpih, tua bangah ompih cianga khat veivei zong, nek liau zaw, mate, kham losak, mate, cih dana om thei hi, tua kai ve. Tua hi cianga tua, buh le ante, mate, i lak khit cianga pang sungah i khum khit cianga tua bangah hong nekpih, hong takpih ahi dawi le kaute, cinat lunat a hong piangsak ahi, hong bawlsia thei dawi le kaute pen kihawlkhia, kidokhia, tua pen, kihawlkhia cih taka inn sunga pangkim, inn sung bem kawm teng, inn kawm bem kawm khempeuh, ciangtawng khat tawh, hoi, pai uh, pai uh, pai uh, pai uh, na zi na ta in ah hong ngak lai inteh, na zun nek namsia cia bem kawm teng sat kei a kihawlkhia, khuamual dongah kihawlkhia hi, tua kai ve, tua dawi le kaute maw. Tua i hawlkhiat khit ciangah amau innkuante bek amau tattat a om ta in ah, a nekpih a dawnpih om nawn lo maw, a bawlsia a susia zong om nawn lo a, tua tawh a om theih nadinga hih Khuado pawi a kibawl. Ina denai cih maimai dana ciamnuihna dan khawnga a zua taih puai maimai bel hi lo sam maw. Dawi bel a kihawlkhia ngeu hi. Dawi pen a kimudah ngiat, a kizadah ngiat le a kikihta. Mate, dawi le sikha, mate. Tua pen, tua in ah a kihawlkhiatna pen, tua Khuado pawi i cih pen tua dan hi. Ina Khuado pawi a kibawl dena cih dan a bawl hun khawng bel kikhat lo ci ne mate. Ahi a, a bawl dan zong pen tawmtawm mate, khua khat le khua khat zong kibang khin khol lo ding ahi ve. Maw, Khuado pawi dena cih mah bangin ah a bawl ding hun pen nidang lai in ah pen buh lak khit i ci ta zong, an lak khit i ci ta zong a, tua ni a bawl ding cih lian om lo. Kawlten pawi a bawl uh leh bel khalik a bawl uh ahi ve. Bang hiam cih leh khalik ciang hi leh pen, muli ken lot cih mate, guah zu lo, maw, mei kai lo. Ai ca Kawl pawi peuhmah khalik a bawl uh. Ei mite in bel hih tuahtuah kibawl hi leh, a lik man le lik, a man man le man mai. A tua tawh vai kihawm kha khol lo e. Maw, ai cianga khua sunga papi teng kikum in ah mate, tua takah bang hun a bawl ding hiam, i kim hiam, khualzin na om hiam, gamvak na om hiam, a cina lua, a gimsia lua i om hiam, pawlkhatte in khua do in do ne lingling ci-in khuang le zam tawh hi kei, pawlkhatte si dinga, kisan kei ci zong hi thei lo. Tua teng tawh en kop a, amau nana, a ni a kha ding nana ciangtan dan uh ahi ve. Ina tua nin bawl ni ei, ci. Tua khit cianga bel, Khuado zu ding kisa pai na. Khuado zu ding. A masa penpen ah ei mite bel hih khat bang khat hi leh pen zu sa. Mi nangawn nidang lai in ah a sih leh pen a zu a khum nai kei leh zu sa phot in ah a khum ciang dong kingaksak hi ve aw. Misi luang pen maw. A tua a ngak theih nading a kihang keu hi lai ei ve maw. Misi kihang keu ngiat cih dan maw. Ina, tua dan a, zu khawng sa hi thiat in ah, tua zute khum ta ei cih ciang a, tua tak ah Khuado leuleu ciang na khau la ka gen ding khat ah lawm kici in a lawmlawm ah a kibawl ahi ve maw. Tua lawm cih ciangin ah unau sanggam beh le bawng zui a bawl kai ve vua kote bang maw. Ko bang ka pate nih bek ahi ciang a khat lah inn tuan nai lo ahi ciang a, ka pute bel in ah ka pute lawm a lut kai ve va, lawm kai kici maw tua pen. Lawm kikai ahi ve. Ina tua tak ah lawm bang khat ci-in ah. Tua khit ciang khat leuleu gen lai leng. Ko lam bang ah pen Khuado ciang a vok hi lian. A dang peuhmah gawh theih kisa lo. Sialpi, sialtal, lawital, gol penpen i nei zong a, tuate Khuado sa hi lo. Khuado sa ci leh voksa hi ngiat. Tua ina. Ina inn nih ka phak uh leh tua Khuado ah khat in go. Khuakhal a lawm a nek ah khat in go. Hi lianlian, kithuk lianlian maw. Inn li ka phak uh leh Khuado ah inn nih in go, Khuakhal ah inn nih in go. Ina tuk kipaih ci-in ah ko tuk tua zah go zo ngei, hi lian maw a tuk. Teh khit ciang a bicing a siat lian maw. Nikum te no a tuk bang zah pha ding cih dan maw. Tua bel ahi zo, ahi zo lo bel a kanna khat in cin maw. Tua dan a tuk kiteh ciat, ciat a lang a lang a, a kikhel lianlian kai ve vua ko khuate bang maw. Ina, tua hi na, tua ding pen bel gen kul lo a, tua Khuado vok ding, lawm a nek vok ding tawh a kibuai hi mai maw. Nidang lai dan hi leh tu lai dan a, a tatu cihte khawng, sipi vokte khawng paw lo maw kai ciang maw, Zo vok hi lian ahi ciang a, kum nih bang khawi hang a tuk thum kan pha nai lo cih khawng om thei in mate. Khuado vok tawh a kibuai hi mai. Tua teng khit ciang a, a nai ciang a meilah kipuai ve. Nidang lai bel tua dan khawng a mei om ziuziau ta buang lo e mate. Meilah kisat ngiat in ah ko neu lai ciang mahmah zong ko khua khawng ah meilah tawh lai sim lai hi ung e. I nak bang meilah khu in ah hong khu ta a vom ngiungeu lai hi ei maw. Meilah a kipua ciat hi. Tua khit ciangin ah meilah kipuan, pawlkhat ten bel hih khuai lak thupi gen in mate. Tua khuai i cih pen leuleu pen khuai bi den dingah a lak dan uh ahi ve. Maw, kum khat sungah ei lawm ahi zongin, ei khua ahi zongin ah bang thu bang la piang ding, mi si ding maw, mi suak beh ding maw, maw, na ding maw cih pen tua khuai va la un ah, tua khuai a lak uh a no maw. Khuai la ngei om ne, khuai la mun lo zel kaih ciang a maw. Kiang khuai a to mun lua hi leuleu. Khuai ko lam a khuai kikhah tuk lam ciang a hi, July, August kha khawng ciang a tawsaw nai khawng bang khawng pen khuai in hong lai ve, tunpi ngal tun cih khawng maw, khuai lai kan ka cih khawng maw. Tua ten hong lai in ah, tua hong lak ciang tua ak luite i a nel, a bul lam ah a kang om ahi ve, ahi lam teng pen kihah, kiheu in ah tua pen bang khat ding a, a kual a kihi in ah tua pen sa kitah, ukeng khawng kitah in ah tua i tah ciang man tua lai ciang tua tak ah tua a lai, khuaite a lai a gekna mun ah tua khum in ah tuate tawm khat khihsak in tua pen a len ciang ah a munmun ah pang ding ki om e. Maw, eng leng, eng leng, tua teng tung ei ci ciang ah eng, hawh tak ah ten a banban ah a lenna ciang kimu in tua khit ciang ah mun khat a kua kimu ahi ve. Tua a kua kimuh ciang ah tua en muang ei ci leh tua pen kiciamteh in, kikawksak in kiciamteh in ah tua pen bel kuamah dang tuh lo. I bilbel ahi ve, tua bang ah singmai khawng va kimet in ah ciaptehna, kawksakna i neih khit nak leh kuamah hong tuh nawn lo ci dan. Tua pen, tua Khuado ding ciang a va kila ahi ve. A lak ciang a khuai to cih ciang amah lei sung a a bu ahi ve. Maw, tua i cihte maw. Lei sung a kua hi in ah, zenah tang khawng, mate, bi khawng tawh a kua kihu in ah, a phih om pahpah ciang a phih kihu. Kizong in, a phih i hup kha kei leh tua pan leng hong bawh zak thei ciang maw. A phih kihu tua pan a, tua zenah tangte, ahih kei leh bite, kihal in kimu cin ah tua mei kikhut. Khut ciangah tua sungah tawlkhat um lehang a pi teng si. Maw, a pi teng si inah tua khit teh kito inah tua a phengte pen hi ciacia, a kua a gol le gol zah hi ciacia te khawng zong om e. Maw, a gol le a gol a neu a kuat phat le phat lo sai in maw. Tua sungah a no om maw. Tua a note pen lung bang khat tawh kibang e. A kang lim khe mahmah, tua khuaino lim dan bel nasia lua hi mai maw. Inah tuate en unah tua sungah a khuainote pen amah nam nih a om in a kang pan tawh pom tua khit teh, a pi a suak dektak ta maw, zong hong deh thei dekdek ta, pawlkhat a tak ta mai ve. Tuate sungah a si bangzah om, a hing bangzah om, bangci om cih en unah tua khuaibi den a bawl dan uh ahi ve. A la dan uh. A tua dingah khuai va la uh, tua khit ciangah tua khuai lakna tun ciang khawng zu khawng kitulh lam vui cih khawngte bel, zong simtek hangin mate, a dan tua dan khuai to khuai lai cih dan maw. Tua khit ciangah khuai a lak khit uh ciangah hi dena a sa teng a go ciangah a ngeina ci ni maw, khuado sa. Ko lamah bel khuado sa pen kihawm ahi ve. Inn giat i phak leh seh giat kisuah lian. Maw, a gote pen a phei khat ta kipia maw. A gote a phei khat ta kipia. Tua lote bel a sa a seh a kibawl. A lu a ngawng le a phuk a bang khat hon khat pen bel a khek leh na dia kisit maw. Tua lote a sa kin. Tua inah i nek cianga tua i huansa a kihawm ahi ei miten maw. I huansa a i kihawm cianga tua pen bel ei hi dana hi kongbongte e, sipiante kihi bawl nawn se lon tua i huan minsa pen ki-at inah bal nek a kine hi lian e. Tua hi cianga khuado sa nek a kici hong pianna tua hi maw. Khuado sa nek ci cia tua pen bel bangmah mapiuh mapian mate, original a kine hi lian. Tua pen i neu lai-a sa zong kine mun khol lo hi cianga khuado ding bel lawp cih taka kilawp, a zingsang mah a kimu thei nawn lo hi mai, khuavak mah kithokhia. Vok man ding, vok go ding hi lian maw, vok kai ding, naupang teng tangval teng lawp lua, i mu thei nawn lo hi lian. Tua khuado sa nek pen bel thupi kisa peuhmah hi cianga ka sanggamte khat uh cina ngap lo hi cia zato kilak maw. Sia Awn tenah na si tawm vaw, na tha om kei vaw cu. Zan ma khua kido hi vaw, tham loh na ding om kei ven ta. Khuado sa nak muan peuhmah. Zan deuh ma khua kido hi vaw, khuado tha om loh na ding om kei ven te a kici hi e. Ko lamah maw. Tua zah a khuado sa pen bal nek a kine hi lian ahi ve. I mel theih i tanau, i kim i pam ah, ko lam bang Cikha khawngah kumpi nasem Muanthan khawng bang khawng om le zong tuate sam nesak ko nek dan ma bal nek a nesak nuamsa peuhmah uh ahi ve. I mahmah lo na khuado bel nuam ngiat ei ci lian maw. Inah zu kizang nawn lo ahih cianga maw, ko kiangah bawng, cikhum bawng nawi cih dan hi inah. Inah zu zatna vai pen ken kong tam gen lohna pen tel nawn pha lo e maw. Zu ko innkuan bang kicuana hi lo maw. 1913 kuma ka innkuan buppi uh a tapidaw suak khin kai ve vua. Maw, 1913 kum innkuan tapidaw a suak inah kum 100 cin bang a bawl khin kai ve vua. Tua hi ciangah zu tawh kisai pen tamzat kha lo kai ciangah ko khua ko lawm khawng ah maw. Tua bang dan kibang khat kha lo maw. Tua hi inah lawm an nek sa nek dan tua dan ahi ve. Inah tua bal nek a kine ngiat, tua i nek peuhmah le bel tha bal om lo ding, tha hat pah lian a kingaihsun. Inah tua tawh a kine a, khuado a kibawl hi cih pen, khuado zatzia ko lam dan maw. Inah tua hi inah hih khuado i cih pen ei a dinga i ngeina sin mahmah hi inah. Dia ka cih mah banga pawlkhatte bawl dan, pawlkhatte bawl dan, pawlkhatte bawl dan, a khua a zui a bel kibang kei mai te mate. Ken nidanga Cikha kim teng pana khangkhia kaih ciang aw mate. Cikha khim teng bek a khangkhia ka hih ciang uh a, hih Kawl lam khawng bek zong pen 1982na uh pai a a pha pan hi in ah, a mite pau le ham cih nangawn zong khat veivei tel kha khol lo e maw. Ka nung theithei om hi lai ve. Kei pau mah a man pen a sa kha, ko gamtat khawng mah zong mi khempeuh gamtat ding khawng a sa kha maw. Ena, Tedim ne ka om uh ciangah ko lamah pen bel, ko unau bangah a upa penpen papi ci lel ka hi ve maw. Ka papi maw. Naupangte zong ka papi ci lel. A tua pen kei zong tua dana zangzang lele. Ena hun khat ciangah ka thei leh a Tedim lamte a tua pen papi ci se. Tua khit ciangah, ahi papi a ci leh pen a pasal pen papi a ci na hi ta kawi leuleu maw. Cih dan ka cih nopna maw, i cih dan nengneng a kipan a kibang lo, i zat dan nengneng a kibang lo hon khat om pha mahmah ding ahi ve maw. Ena, tua hi in ah hih Khuado i cih pen ei mite na pen a sia khempeuh i hawlkhiatna maw, ei a dinga hoih lo teng maw, dawi le kaute hawlkhiatna a na neih uh hi in ah, i pu i pate na. Tuhun ciangah zong ei tapidaw ngeina tawh zong a kituak pha mahmah khat hi bilbel ahi ve maw. Siansuah khawng bel a kinak bawl lua hi ta mate. Tulai siansuah bang i bawl kei leh khet mi lo hi mai. Kisiansuah zelzel ding dan ahi tua ka hi ve maw. Tua in ah i Khuado ciangah dawi le kaute le ei bawlsiate i hawlkhiat mah banga hawlkhiat takpi ding hi a maw, hawlkhiat takpi ding hi a, ei hong siam hong bawl i Pasian mate, i Pasian ompihna maw, thupha, damna thupha, nopna thupha, a hia leh daupaina thupha pen tua Khuado pawi tawh kituak a, i pu i paten bel hawlkhiat ciang bek tawh na na ngah un ah a lak na na pasak kha lo. En i behlap dingah hawlkhia ding hang a maw, Pasian thu tawh kituak, Pasian thupha, damna thupha, nopna thupha, an khingkhamna thupha mate, cidamna thupha cihte pen i lak ding a kituak mahmah khat na na hi bilbel hi. Tua ahih manin ah, nai 3 zong khengval pian ta i ciangin mate, hial bawl ta ni mate, kicing kei phial le zong. Tua Khuado pawi tawh kituak in ah i tang ngeinate a hoih mahmah hi a, i zat det ding hi a maw. Tua takah tapidaw nuntakna tawh kizui a i behlap ding a pen, a hoih lo khempeuh hawlkhia a, cidamna thupha kum thak to a maw, kum thak to a, nopna thupha, damna thupha, daupaina thupha, lawhcinna thupha i lak kum hisak ding hi hang. Tua hong pai khempeuh ten zong kum Khuado thupha i cih pen ahih leh, cidam i pu i pate i lunggulh mahmah hi. Cidamna thupha, ludamna thupha hi ngiat hi maw. Cidamna thupha, ludamna thupha, an khingkhamna thupha hi. Tua ahih manin ah hong pai khempeuhte zong, kum khat tawntung, cidamna thupha, ludamna thupha, nek le tak kitasam lo a, lungmuang taka sepna bawlnate zong launa, linna, patauhna om lo a maw, lungmuang khamuang taka om theihna thupha i vekpi tungah i biak Pasian in hong tungsak kim ta hen.